Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Elena, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Narigat gayam ti mang namnamalatan iti asawa. May mayat matlaeng no adda bukod mo apagsapulan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Elena. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, nagmayat at talaga ti biyag mo iti asawam, Elena. Maited na amin akasapulam. Kas kumaita pa naganak mo. Hada ka dito'y private room. Inikad nak pa iti tangdan ko amang bantayken ka. Uray kumadyak awatan ngam ipilit na mait. Wan ananang, ngam rumbang ko mga iso timang bantay kanya, ngam saan mat. Ay kabay amon ata addaak mait. Saan kan nga agreklamaw? Anya pa ngay nga ti maaramida. Sana balay, tanuawan lakit ni ti problema iti anak mao. No nasalun at lakit day, makarwar tayo mitla ang adagaos. Sapay la ko mga rod ananang, kaya't kumatan ti rumor adagos. Ay na, naggwapo mo ti putot ko. Imalakan niyak, karuprupak launay. Di nakman laim may binisita iti ospital mat. Pasensyakan bakit? Tabisiak nga rod kadag iti negosyo. Sana bale? Tasaan kami tabinaybayan? At damot ni nanang mo at tinangdanak amang bantay kan ka. Wan ngam dumalat namat no si katikadwami kini baby. Saan ka din ngagpasugnod? Amumat nga aramidag ti amin. Tapno maipaay ko lang amin nakasapulam. Wan ngam kurang mati oras mo kanya. At dalatamat oras ko para kan ka. Ipapayan ka matlata iti oras o rekas kasano. Itataddan anak ta. Sapay ko ma, taatid dugmatan ti oras mo para kada kani. Ala, wenen. Tapno malpasan da ito'y asaritaan. Unay matibagi mo ni Lena. Nagdaras ka matalimukmag. Wan nga rod tatang. Nagrigat matyag pagatas. Kanayo nakmat ngagbisin. Kita maanakaw. Saan mo alam sentimangan? Narigat mat. Amangan numakaala ka iti sakit mo. No sobra matilok magmaw. Ay natatang, no sa anak amangan. Kaslawan pigsak amangaw awir iti anak ko. Kaya't napaymot kat kanayon anak ko ba? Adata ditahan anak ka. Basta saan mo unay asubraan ti agpalukmag. Ay nabanog ako namang isalasala kini baby. Ay, makaturturog ak pa yun. Nariingak man ni Raul. Tasublatan nakmat kini baby. Raul, agriing ka man. Abay, nagimas ti turog ko kat mangririyan ka. Sublatan nakman mat kini baby. Nabanog ako. Nagsakitan ti sikat ko. Ay, katanusam Trabaho mo dayta. Saan ko trabaho? Anya kamatan. Saan ka kadi amaasyan kanya? Masyan? Kat no nagdakil tabagim. Saan matamadlaw akakaasi ka? Ano samti mangisala ni baby? Kabalam dayta. Barang no isupay ti kutong mo. Apaya kas tamat din ti panagsasaom ita kanya. Kasano? Disturbo kay ti turog. Marigata nakmanin ang mangalay ti turog kon. Panawan ka man layangan. Tay jayak salas sa maturog. Elena, si kamat gayam day masabat ko. Dandani saan ka mabigbig? Nag-double body kamat ngaminan. Ay kaan anak ko ngamin, Marisa. Kasta aya? Kat, kumusta mat iji opisina? Babaang niti kasi ti ako. Naipromote akmatan. Oray si ka siguro. Saan ka anagikat? Naipromote ka matan. Saan mat ngamin na kayat ti asawak nga agtrabaho Tinapatag, saan kayo ang maawawanan? Maitid na amin ang kasapulan.
Wan matkit di. Kabailan namat nga i-provide amin na kasapulan iti balay. Oh, di nasayaat no kasta. Nanang, adda akon. Ala akon ni baby. Agyamanak iti panangaywan nyo adtoy, awatin nyo. Ah, Inlak aman kayo iti pinalingkik. ay na, agyaman na ka anak ko. Ay ala, umunag ka ni Jay kwartaw, taday Jay ti anak mo, anak katuraw. Sige nga rod nanang, inlak alaanan. Ay, mabit man laeng, Elena. Apay nanang. Apay, naglumag ka mga agpayson. Amin lakit din ang makakita kanyak. Tuy kinalukmag ko ti madlaw da. Ay, nakakadlaw mo nga min anak ko. Kitaam amagan no intun madamdama, isuka na kanti asawam. Anya, maaramid nga ta kanyak ni Raul day tananang. Ay, kat saan mo lang nga amu Malagip ko ti imbaga ni nanang. Madmadlaw ko kin ni Raul. Kasla na lami isan ngagpayso kanyak. Manipod na ganakak. Saan matan ang makikakaid na kanyak? Kaadwan na nga iti sufa ang maturog. Maladawa sumangpat. Katno ko, nabartak pa'y. Saan nga tangad damat din babae ni Raul? Libasag tuman akitaan ti cellphone na. Apay anarabian ka si Mangpat. Amumatan nga do ti araramida kiti negosyo. Kanayon mat na nakastaka. Oy, pangasi Milena. Di nakrugyan. Nabanugak. Anya tinakabanugang. Sumardeng kan kunakmet. Kapaawan ka itiganas. Panawan ka man langan dito'y silid. Aday na, napaturo ko ni baby. Inayadag ti rumor dito'y silid. Tamapanak iti ayan ni Raul. Kaya't ko ang makita ti cellphone na. Amangan mo't no agpay sungad da babae na. Aday na. Naimasan ti turog na. Inayadak nga alaan ti cellphone na. Nanang, anya ti rumbang nga ramida kiti namo. Anak, sigurado ka, babae na ti kunab akati-text na. Wananang, nabasa kami na conversation da. Day taka, tay kunkunakon. Kitaam ngamin talagam. Di masikason ti bagay. Kasano ngay asan nga agbirok iti sa balay. Basol ko pa'y gayam no apay ngayon sukat nagtiasawag. Ay usam ngamin ti bagbagim Saan mo nga ipalubaos nga isukat na kati asawam? Diyak kayatin nanang. Kasla kayat ko na sinaan ti asawag. Anya? Amom ka day ti sasawam. Kasano ka laang no sinaam ti asawam. Pangalaam nga iti kwartam. Baybayak kadilatan ngagbababae nanang. Tay kunakaw. Urnusem nga mintabagem. Agpakutong ka. Agdayet ka. Agpagpagatasak nanang. Kasano nga'y agdayetan. Basta, uray anya ti mapaspasamak. Saan mo asinaan ti asawam? Agbalin kan to na nakakaasay. Kan, anya laengan ti ibaga ti tao no makisina ka. Anya nga ro ti planom ita, friend. Diyak mo, friend. Kuna ni nanang, saan ko kano asinaan, uray anya ti mapaspasamak. Taapay ka no. Kaasi kami kano nga agina. Anya? Saan mat anasaya ati kasta? Baybay amlatan apaspasakitan na ka ti asawam? Kasaong. Iba kam tinabasam. Kasano no makisinan kanyak. Uda agsubli ka iti opisina. Umay kagaplay. Apay ko maamabuteng ka amapukaw mo ti asawam. No kabailam mo ti agtrabaho. Sige. Kasaok ti asawak inton sumangpat. No kasapulam ti tulong ko. Awagan naklatta, Elena. Apay ngay ta ka na. Kan apay anabartak ka. Naglisi ka man iti dalan ko. Apay akasta kamatan kanyak, Raul. Adda ka din kasukat ko.
Anya ka din ti lablabi da ma. No awan pa'y kasukat ko di tapuson. Mabalin ka di akita ti cellphone mo. Anya? Apay at ti cellphone ko ti pakibiyangam. Katadamat cellphone mo ha? No awan ilimlimad mo kanyak. Ipakita mo nga rod ti cellphone mo. Ti trabaho kit di kas asawak ti aramidam. Ala, idasaran naktamabisina kon. Ti ko na mo nga ta. Diyak nabasa ti conversation nyo iti babaem. Awan na mo kiti bagbagam. Di ka kararamid iti istorya ha? Anya? Saan mo nga aminan nga da babaem? Awan babaik. Saan kan ang makapagulbud kanyak ta nabasa? Nagtagtagainap ka lang siguro. Awan babaik. Period. Di namot aminan nga da babae na, friend. Ay na, awad lalaki ang mga amin nga da aramid na, best. Ti aramidam, kita manin ti cellphone na inton nakaturog. Kat no ada makitam, ibagamon adagos, tapno saanan ang makapaglibag. Sige nga rod, bes. Kastalatan ti aramida. Saan ka nga agbotang iti asawam? Saan amabalin nga aramidon na latan ti kayat nga aramidon? Saan ka apa iruruman kan kwa na? Aglibak ka kadipay lang, ha, Raul? Naglawag ti conversation nyo iti babaem. Apay aya pinakibiyangam ti cellphone ko, ha? Anay ko. Apay nagtumpa ka nga eh. Asawa na, Raul. Awan ka di ti karbangak amang kita iti cellphone mo. Jagmat pakibibiyangan ti cellphone mo, ah. Apay pakibiyangam ti cellphone ko, ha? Saanan nga asawa ti tratong kanyak, Raul? Isuan na saya at ngagsinatalangan. Sige! Sina ano sina? Sino ti binutbuteng mo? Madlaw nga agpayso ti limita mapingping mo. Isu lang nga rodan ti nagbasol. Isu pa'y ti adaganas na amang tungpakan ka. Dito yak pa'y lang ang balayo, tatang. Nanang, sumrakak manan iti trabaho. Awagak ni Marisa. Ala, anak ko. Bantayak pa ilaang ti anak mo. Narigat mo. Ang mga nudakdakas pa'y ti maramid kan ka ti asawam. May turod na kagaya makabilan. Manupay labulan mo agtrabaho. Ngam nagsublin ti sigot abagin. Wen nga rod, Marisa, agyaman akin ka, kadagit ni amin natulong mo kanya. Anya ka kadi? Basit la abanag dayta. Amom kadi, nga adan agkursonada kan kadi ti opisina tayo. Anya? Ni Rene. Ang dinamag akursonada na ka. Kasta ka di? Ay na, friend, nagtrabaho tapno maipay ko ti kasapulan ti anak ko. Saan kat ang makiinaram? Agayatakan ka, Elena. Ket no'y kanaklakid titi gundaway ang mangipanaknak iti dayta. Aramidag. Pasensya kan, Rene. Ngamawan iti panunot ko dayta abanag. Panunutom ko maas si asawa akpay laang. Isamang sapol ka laangan iti balasang armam. Sikat ikayat ko. Angam mo di ka pa'y nakasagana ita. Agurayak. Ala, adakan ka dayta. Ngam ipakpakaunakon. Awan to ti mauray mo kanya. Uuray kasta ti bagbagam. Sana ka maupay. Nasaya at adakan anak ko. Apay nanang, ada ka din napasamak. Kumusta ti anak ko? Ay, nasaya at maat anak ko. Ang imay ni Raul. Kaya't nakakano ang makasarita. Apay pailaang nanang. Anya kano ti bagana. Agbababawi ka no, iti inaramid na. Maikawa ka no, iti kaawan niyo, iti balay na. Kaya't nang agsubli kayon nga aginaijay. Naragsaka kon itibiyag ko itananang. Saan akon amang namnamakan ko na. Adan bukod ko akwarta. Kabailak nga ipaayan ti anak ko kadag iti masapsapol na. Saan kon akasapulan ni Raul itibiyag ko. Iso asaan kami nga agsubli iti balay. Maadakan ka dayta, anak ko. Adamatan panunot mo. Iso asaan akon amakibiyang iti anyaman a desisyon mo.
Anya tar aramidom ditoy. Talaga nga inuray ko ti iruruar mo iti trabahom, Elena. Anya ti masapol mo. Kaya't kung hagsubli ka ni Balay, may kawak iti kawan yun kini baby. Tapno anya. Tapno agbalinak akatulong mo. Saan nga asawa ti tratom kanya, Raul? Ti kunam ka di. Kat umdaslatan ama itid mo amin akasapulan mi iti anak na. Saan anapatagkan ka ti marikrit na, Raul? Elena, agbaliwak. Tapno agsubli kayo lang. Pasensya kan, Raul. Ngam naragsak akon iti biyag ko itan. Saan akon amang namnamalaan kan ka. Kabailak mo't gayam, nga ureawan ka. Anya pa'y laaga po, ngagsubli akan ka. Diyak agsar na nga mang pasublikan ka, Elena. Silulukat ka na yung tibalay para kada kayo iti anak ta. Da kayo lang kini baby ti kayat ko ang makadwa iti balay ko. Aging gaita, agtrab-trabaho akpailaeng Mr. Lonely. Ket mayat gayam no adabukod mo akwarta. Asaan ka amang namnamalatan iti asawam. Ket panawon lang siguro ti makaibaga no mapakawan kon ti asawak. Ket agsubliak iti balay na. Tuy pagayam mo, Elena. Agyaman akpagayam Elena iti daytoy apakasaritaam ket ti makunak. Adaken ka ti desisyon no subliam pa iti asawam wenno saanen. Ngem no mariknam lakit di, ti pudno a panagbalbaliw na. Nasaysayat matlaang ti kumpleto a pamilya. Isungawan dakes na, no ikampay iti gundaway ti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad di tinagan nga Elena, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.